En México, donde residía exiliado, cargado de nostalgias, murió a los 59 años, el 31 de julio de 2011, el poeta, periodista, guionista y narrador cubano Eliseo Alberto, hijo del inmenso poeta Eliseo Diego, hermano gemelo de otra escritora, Josefina de Diego, ganador del premio Alfaguara de novela en 1998, autor de 6 novelas y 3 poemarios, sus cenizas volvieron a La Habana. El pecho. La eternidad por fin comienza un lunes. Es un verso de un poema de su padre, Eliseo Diego, y le sirve a Eliseo Alberto para titular una de sus novelas, de la que escucharemos un fragmento. Desde el Caribe, un verso ángel colibrí, una corriente incontenible, su beso vuela con la... No se había equivocado el corazón. Asdrúbal y Anabel se amaron en un solo e inagotable beso. La trapecista se fue deslizando hasta acostarse en el piso del carromato sin dejar de besarlo. Y sin dejar de besarla, el mago la cubrió bajo el ala rojinegra de la capa. A lo lejos se escucharon los acordes de la música que llamaba a la segunda parte del programa, y por los altavoces se anunciaron como buenos los chistes del payaso. Pero ellos siguieron besándose y desvistiéndose sin importarles otra cosa que no fuese desnudar por completo el amor. Ese domingo tremendo, de experiencias contrapuestas, de verificaciones conmovedoras, ese domingo extraño que había comenzado con la tristísima muerte y el solitario entierro de un león, y que estaba terminando con el hallazgo o la invención de la felicidad, Asdrúbal descubrió que en la recta final de la vida le había concedido el privilegio de saber que gracias al amor y solamente al amor, encontraría salida del laberinto que era, a fin de cuentas, la encrucijada de vivir como él había vivido, a contracorriente. Porque a fin de cuentas, la cuenta que cuenta es la suma de los momentos en que el ser humano vence el miedo magistral de entregarse entero a otro ser humano. Y fue ese domingo, tendido en el suelo del carricoche, ardiendo junto a su bailarina, que el mago acabó de acabar el nunca acabado conjuro de la magia, porque supo que todo el rumbo de su existencia, aquella trocha hasta entonces vencida a ciegas, era la ruta necesaria que lo conducía hasta una muchacha de ojos almendrados, como de ciervo atrapado en las redes cazadoras de una inmerecida tristeza, y supo que sus ojos, los de él, que tanto habían mirado a lo largo de la marcha, no habían perdido la inocencia solo para poder mirar el amor sin avergonzarse, y para verla a ella, a ti, desnuda, isla nunca descubierta, y que sus manos, las de él, que habían golpeado a las puertas pidiendo amparo, que habían escrito mensajes en la arena de una playa, allá en el país perdido de su infancia, manos que se habían agarrotado de tanto decir adiós a sus contadas alegrías, aquellas manos deshechas por la laca del tiempo, sus pobres manos, Anabel, habían estado esperando día tras día y noche tras noche, sin quejarse, la oportunidad de tocarla a ella, de tocarte a ti, siervo escapado de la trampa, patria nueva, y entendió que para que el conjuro se acabara de acabar, urgía añadirle solo una palabra que encarnase en sí misma las carnes de las palabras mismas y significase todos los significados posibles e imposibles. Una palabra única como el sabor de la sal, precisa como la sombra de una palma, redonda como un aro de fuego. Una palabra que se pudiese sufrir, que se pudiera poseer al pronunciarla, y ninguna le pareció mejor que la palabra mujer. Claro, mujer, la simple palabra mujer. Una palabra recién estrenada, inventada, amada, dicha al final cósmico del conjuro, luminosa luna en el fondo sin fondo de la felicidad. «Te quiero», pensaron en silencio, y rindieron la conciencia a los sentidos. Vuela desde el Caribe un verso ángel colibrí, una corriente incontenible.
Esto escribió Eliseo Alberto al conocer la muerte de Celia Cruz. Serenata para Celia Cruz. La vida es un carnaval. Los muertos que uno ama no se mueren, me dijo en sueños un amigo muerto. Ayer fue un día raro en la Ciudad de México, muy raro, con vibra. Acá le llaman vibra a ese no sé qué que de pronto nos posee de adentro hacia afuera, debilitándonos y al mismo tiempo fortaleciéndonos. Luz y progreso. Corría la brisa de escalofrío en escalofrío. Al doblar una esquina, por ejemplo, una ráfaga tibia te palmeaba la cara en gesto de cariño. El aire decía, ya pasó mi niño, tranquilo, corazón, candela al jarro. Una nube se estacionó en el cielo al despuntar la mañana. Una nube carnosa. Luego, avanzado el día, se partió en dos. Una mitad tenía forma de caimán, como la isla de Cuba. La otra recordaba un péndulo, la península de la Florida. Se fundieron al atardecer y entonces el nuevo cúmulo parecía una peluca que Dios hubiera colgado del gancho de la luna. Una peluca anaranjada, Celia Cruzana. La noche se podía tocar con la mano. Una habanera que sabe de estos asuntos me explicó el misterio con un argumento que nos puso a ambos la piel de gallina. Los santos difuntos estaban de pie, desatados, sueltos. Tenía razón. Celia Cruz nunca había cantado tanto como este primer jueves de su eternidad. Era el acabose. Su voz invadía la calle. La acompañaban en la serenata, no me pregunten cómo, Benny Moré, Daniel Santos, Compay Segundo, Bola de Nieve, Barbarito Díez, Pedro Infante, José Antonio Méndez, Elena Burke, Damaso Pérez Prado, José Alfredo Jiménez, Rita Montaner, Carlos Gardel, Cantinflas, Pedro Vargas, Chano Pozo, Candela. Hasta María Félix, ronca pero decidida, decía Pachito Eché con cierta gracia. En los mercados populares, las vendedoras de piñatas tarareaban sones viejos a coro con los gordos de los puestos de frutas que hacían malabares con jícamas y toronjas. Yerberito, el yerberito llegó. El chamán de las raíces curativas bailaba, fuera de ritmo, con la señora de los cachivaches, a la entrada de la tiendita de antigüedades donde un viejo tocadiscos milagrosamente hacía sonar un acetato de la Fania All Stars. Todas las radios de contrabando, todas las grabadoras chuecas, todos los timbres de los teléfonos celulares voceaban la misma guarachita. Los taxis recorrían las avenidas en zigzag, de aquí para allá, que le den candela. Lejos de lo que podía temerse, la comparsa de los coches no complicó el movimiento de la ciudad. Los agentes de la policía, siempre tan mal encarados, organizaban el tráfico con un sospechoso tumbaíto de cadera, medio puñalón, en verdad impropio de la autoridad que representan. Los mexicanos me han convencido de que la muerte no es más que una forma distinta de estar vivos. Para este pueblo, mágico y devoto, de sabiduría milenaria, los difuntos están apenas ausentes, quizá distantes, pero jamás perdidos. Lo que llamamos vida resulta un capítulo público de la eternidad. Hay puentes invisibles que conducen hasta los santos canijos sin dramatismo. La realidad es una, aunque doble, pues la comparten por igual dos mundos o territorios diferentes, comunicados entre sí gracias a algún secreto pasadizo. Tal convicción explica que el Día de Muertos, la familia en pleno almuerce sobre sus tumbas, tacos de canasta, chilaquiles, enchiladas, y que en cada brindis les reclaman la vanidad de haberse anticipado en la carrera y que les lleven mariachis o tríos y les dediquen corridos o boleros y les cuentes detalles de sus planes, angustias, esperanzas y pendientes, abrumándolos entre mezcales con la confianza de siempre. Un fotógrafo callejero captó el momento en que un danzante conchero, de esos indígenas citadinos que bailan descalzos bajo los semáforos, dejaba al pie de la estatua de José Martí una foto de Celia arrancada del periódico. Los símbolos se trocaban, el héroe junto a la rumbera, la historia y el cabaret, la tristeza y la alegría. Tremendo arroz con mango,
un ramo de claveles para los dos. Rumbear. No sé qué tiene tu voz que fascina. No sé qué tiene tu voz tan divina. Y por eso Celia rumbeaba el jueves en los vagones del metro, en los restaurantes japoneses. Los comensales marcaban la clave con los palitos, en las cantinas de tequilas adulterados y en las fondas de mala muerte, donde jamás se habían vendido tantas tortas cubanas o arroz a la habanera, un platillo intragable. La negra rumbeaba y rumbeaba, sin dar ni pedir tregua, en franco desafío a las leyes de la lógica y a los mandamientos de la física. México se negaba a despedirse de la cubana más querida entre tantos cubanos que aquí adoran. Los amigos de Celia fueron invitados a los noticieros estelares y no hubo uno solo que no sonriera al evocar su majestuosa sencillez, su calibre de oro puro, sus graciosas pelucas, sus puntadas. Esa mulata era tremenda, única, la reina de las reinas, la mejor, santa mujer. Los hombres declararon en público y sin recato cuánto la amaron desde la primera vez que la escucharon cantar, ¡híjole, ni modo, ándale! Y las mujeres le lanzaron al noble Pedro Knight una luz de besos, papacito, para así abrigarlo en su viudo desconsuelo. En las partes del tiempo se dijo que una onda de melancolía enlutaba la ciudad, por lo cual se esperaban diluvios de lágrimas en Veracruz y Yucatán. Es el divino poder que tienes, mi bien, para enternecer tu voz que susurra de palmas, ternura de brisa. Este viernes me levanté a las 5 en punto para escribir un artículo que me pedía un amigo poeta, redactor del Nuevo Herald. Cole café. De repente, desde alguna parte, parpadeó bajito la voz de Celia. Cuando salí de Cuba, la hija predilecta de Santo Juárez, La Habana, Cuba, debe haberse muerto pensando en su isla. Soñaba con volver. Volvía, a su manera, terca, berrenchúa, cabeza dura. Durante 14.400 noches de exilio, se soñó en su casa, por su barrio, con los suyos, ante las tumbas de sus padres, quizá toda vestida de blanco, alpargatas de lona, collares de santería, un lío de pulseritas, negras, rojas, amarillas, y un pañuelo azul celeste anudado tras la nuca, susurrando lamentos a sus fantasmas. Quimbara, quimbara, quimbara. Pero de eso nada, monada, sentenciaron los poderosos, los soberbios. Te jodiste, viejita, vete con tu música a otra parte. Dale, camina. Camina, Juan Pescao. Aquí mandan los revolucionarios, aquí no te queremos. Solo ellos no la idolatraban en el planeta entero. Y le cerraron la puerta en la cara, para que aprenda. Patria o muerte. Entonces muerte, viejito. Quimbara, quimbara, quimbara. La cubana más cubana de los cubanos no tenía ningún derecho en su reino natural, salvo cantar en los circuitos clandestinos que la muchachada inventó para adorarla a escondidas en el altar de una admiración sin límites. Cuba no solo es sensual, graciosa, chiquitica, también es ingrata. Celia Cruz hizo la cruz, levantó su campamento en Miami, siguió rumbeando. Allí la velan este sábado. Celia no descansa en paz. Nadie descansa cantando. Nadie descansa bailando. Los orichas irán por ella. Oshun la cargará en hombro como una niña. Yemayá se doblará de risa al escuchar sus ocurrencias. Desaparecerá Celia. Quimbará. Así es la vida. Así es la muerte. Celosas. Diremos que sigue entre nosotros, que a partir de su fallecimiento dará conciertos personales en el Teatro Corazón de cada cubano, en Santa Catalina o en la calle 8 o Insurgentes, o la Gran Vía o aquel remoto callejoncito de la Conchinchina. Pero no, no nos hagamos ilusiones. La poesía no puede resolverlo todo, ni debe. Cuba seguirá sin Celia, y Celia sin ella, en ese exilio eterno que es la muerte. Nos quedan apenas 70 discos magníficos, 10 películas malas, los videos de Ernesto Fundora, una docena de conciertos grabados en vivo y la bellísima lección de restarle importancia a la tragedia, sin tanto lío, sin tanto brete,
búscate a otro que te aguante ese paquete. Nunca podré morir, mi corazón no lo tengo aquí. Allá me está esperando, me está guardando que vuelva allí. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí... Yo debí escribir esta crónica bien temprano. Tema o pie forzado, ¿cómo se sintió en México la muerte de Celia? Por fin coló el café. Café Cubita, regalo de una amiga de Miramar. Amanecí entre volcanes, ya saben, el águila azteca, la serpiente, la leyenda de la noche triste. Menos mal que todos los amaneceres se parecen. Seguía escuchándose en algún resquicio oscuro. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Nunca podré morir. Mi corazón no lo tengo aquí. Me consoló pensar que alguna pareja desvelada estaría haciendo el amor a esa hora. El mañanero, le dicen mis vecinos a esos duelos madrugadores. Cuerpo a cuerpo. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Mandé 30 líneas al nuevo Herald y seguí escribiendo, dolido, como huérfano. Leí entretanto el bello artículo del loco Camilo Hernández, la fervorosa evocación de Zoé Valdés, las emotivas palabras de Silvio Rodríguez y Chucho Valdés desde La Habana, y también la escueta noticia que publicaron los periódicos de la isla en un rinconcito de sus planas. Fue utilizada como ícono por el enclave contrarrevolucionario del sur de la Florida. La zumba el merequetén, le ronca el mango, el insólito canto de un gallo me vino a recordar que la patria se lleva adentro o no se merece. En el Distrito Federal, sin embargo, no cantan gallos. Bien lo sé, caray, pero los extraño. Mas yo lo oí, se los juro. Mas yo lo oí, se los juro. Kikiriki, mezclado el cantío al rumor de un mar tan lejano como imposible. Kikiriki. La voz de Celia se fue apagando entre los murmullos. Dejé enterrado mi corazón. Llegará el día en que mi mano lo encontrará. Escuché el silencio nota a nota y quise persignarme, pero no me acordaba cómo coño se persigna uno. Debe de ser que Dios le dio un abrazo, me dije. Ay, chico, no jeringues, no es pa' tanto. Alabao. Hoy escucharon en Literatura para Oír Serenata para Celia Cruz y fragmento de la novela La Eternidad por fin comienza un lunes, del poeta, periodista, guionista y narrador cubano Eliseo Alberto, hijo de Eliseo Diego. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Sigue latiendo porque mi tierra vida le da, pero llegará el día en que mi mano lo encontrará.